Пӗр хуплашка ӑшӗнче чӑваш мифологийӗ, философийӗ, авалтан пыракан ырӑ-хаяр. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче ҫӗнӗ кӗнеке хаклавӗ иртрӗ. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннӑ тӗпчевҫӗсемпе вулакансем кӗнекене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Чӑваш мифологийӗ кӗнекене этнографи справочникӗ тесе ахальтен ят паман. Икӗ пайран тӑракан кӗнекере 270 ытла сӑмах ӑнлантарса панӑ. Йӑхран йӑха пыракан тӗрлӗ юмах-халап вырӑн тупнӑ. Вунӑ ҫул ытла ырми-канми тӑрӑшнӑ вунӑ ытла автор. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн наука ӗҫтешӗ Георгий Матвеев. Хальлӗхе эпир ӑна этнографический справочник ятлӑ патӑмӑр. Мӗрчесен вӑл пин пӗрремӗш. Эпир этнографи пайӗнче ӗҫлекенсем тунӑ ӑна. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн мифологи науки вӑл этнографсемшӗн, паллах, ҫӗнӗ пулчӗ. Халь эпир ҫак справочник туса хӑйне майлӑ шахмат хӑмпи ҫинчи пекех пулса тухрӗ-ха пирӗн вӑл. Тӑратрӑмӑр ҫак фигурӑсене, халь пирӗн вӗсемпеле ӗҫлемелле. Малашне пирӗн кӑлармалла татах ӗҫсем. Чӑваш мифологийӗ кӗнеке тӗпчевҫӗсемшӗн те, студентсемпе шкул ачисемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те, мӗнпур чӑваш халӑхӗшӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Ку шухӑшпа ӗмӗр тӑршшӗпех халӑх сӑмахлӑхне, йӑли-йӗркине тӗпчекен Евгений Рагин та килӗшет. Кӗнеке хаклавне вӑл Муркаш районӗнчен ҫитнӗ. Кӗнеке авторӗсене, ҫыракансене малтанах пӗлнӗ ӗнтӗ. Вӗсем ҫак ӗҫпе ӗҫленине, кӑсӑкланнине, вӗсем тата вӗҫӗм ҫак ыйтупа ларатчӗҫ те, лараҫҫӗ те чухне вӗсем пӗтӗм хуйхи Ҫак кӗнекене мӗнле йӗркеллӗ, тивӗҫлӗ шайра ӑслӑлӑха тивӗҫтерекен ӗҫ тумалла тесе хумханса пуринпе те калаҫаҫҫӗ. Эппин, капла-и, капла-и вӗсен ыйтусем нумай пулнӑ. Вот сире мӗнпе килӗшрӗ? Статьясене тӗплӗ ҫырма тӑрӑшнипе. Калама пултаратӑп, 11-мӗш ҫултах пуҫланӑ. Ун чухне литература пайӗнче ӗҫленӗ май ҫак справочникӗн сӑмахсарне тума мана тур пӳрнӗччӗ, хатӗрленӗччӗ. Эпир ӑна тӑватӑ пайпа ҫак 2011 ҫулта чӳк уйӑхӗнче пӑхса тухрӑмӑр. Ӳнер пайӗ, литературӑпа фольклористика пайӗ, этнологипе антропологи пайӗ тата чӗлхе пайӗн сотрудникӗсем кам ҫак чӑваш кӗнекисене тӗпчесе тишкерсе паянхи кунччен ӗҫсем кӑларнӑ, паха ӗҫсем, курӑмлӑ ӗҫсем. Халӑх халапӗсен пуххипе паллашас, чӑвашпа ытти халӑх мифологийӗн пӗр пек енӗсемпе уйрӑмлӑхӗсене пӗлес текенсемшӗн ҫӗнӗ кӗнеке Ҫӗнӗ ҫул парниех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.